Pemerintah Kota Denpasar melalui Dinas Kebudayaan kembali menggelar Parade Gong Kebyar dan Kesenian Klasik di Lapangan Puputan I Gusti Ngurah Made Agung Denpasar. Kegiatan yang berlangsung hingga 30 September mendatang dimaksudkan memberi ruang seniman dalam melestarikan sekaligus memetakan potensi kesenian di Kota Denpasar. Parade Gong Kebyar dan Kesenian Klasik dihadiri Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, Ketua Tim Penggerak PKK Kota Denpasar Nyonya Seli Mantra, Sekretaris Kota Denpasar Anak Agung Ngurah Rai Iswara beserta istri, organisasi perangkat daerah dan ribuan masyarakat yang memadati Lapangan Puputan I Gusti Ngurah Made Agung. Ketua Majelis Pertimbangan Pembinaan Kebudayaan Listibia Kota Denpasar, I Nyoman Astita, dalam laporannya menyampaikan Parade Gong Kebyar dan Kesenian Klasik tahun 2017 bertemakan Taksujena Murti Puputan, yakni melalui spirit Puputan Badung dan manifestasi dari Yang Maha Mengetahui, Denpasar menuju kota cerdas. Kegiatan yang rutin dilaksanakan ini dimaksudkan untuk menumbuhkan kesadaran masyarakat Kota Denpasar dalam melestarikan kesenian klasik dan mendorong pertumbuhan sekaa gong kebyar di seluruh kecamatan. Pelaksanaan Parade Gong Kebyar dan Kesenian Klasik ini juga menjadi bentuk konsistensi Pemkot Denpasar dalam mewujudkan visi misi Kota Denpasar berwawasan budaya menuju smart city, berkeunggulan, dan kota pusaka. Ring sajeroning kabudayaan kesenian sane wenten ring Kota Denpasar, mangdaning sayan-sayan ajeg punika taler ring sajeroning ngwentenin kreativitas-kreativitas utawi karya-karya sane baru minakadi kreativitas seniman-seniman Kota Denpasar sane kasarengin antuk seni-seni kesenian klasik lan gong kebyar anak-anak, wanita, lan TK PAUD sajebag Kota Denpasar. Acara puniki taler memberikan dukungan utawi konsistensi ring sajeroning pemerintah Kota Denpasar ngawangun puniki visi lan misi Denpasar berwawasan budaya sane kaucukan ring sajeroning menuju kota cerdas, inggih punika sane nginggilang kawentenan kota pusaka ring Denpasar puniki. Sajeroning program sane kamargiang punika sampun prasida nincapang puniki kawentenan wewangunan kreativitas ring sajeroning seniman. Peserta Parade Gong Kebyar dan Kesenian Klasik tahun 2017 melibatkan anak-anak usia dini, anak-anak usia sekolah SD, SMP, dan SMA, serta seniman dewasa. Sebanyak 44 sekaa menjadi duta dari masing-masing kecamatan di wilayah Kota Denpasar dengan rincian empat sekaa gong PAUD Taman Kanak-kanak, 20 sekaa gong kebyar anak-anak, delapan sekaa gong kebyar wanita, serta 12 sekaa kesenian klasik. Supiatna, Bali TV.